بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero 1, kestion de nou ser Saberoun Ea. Eski kapav donn enn mizilman ki malad larzan lintere pou li aste so medikaman? Parski so misie enn pansioner, li gagn zis pansion. Si enn dimoun, li gagn zis pansion, so pansion pa ase, so madam e li, zot larzan, lafin di mwa, li pa ase pou zot roul lafin di mwa, ki vedir li mizer. E lor la, li bizin aste medikaman. Li pena larzan pou aste medikaman, e li pena okenn sours larzan pou li gagne halal. Personn pa pe donn li zakat. Personn pa pe donn li fi sabilillah. Li gagn drwa pran larzan lintere pou aste so medikaman, inshallah. Si pena zakat pou li, si pena personn ki kapav ed li, li kapav, inshallah, pran larzan zakat pou aste so medikaman, pena okenn problem, parski li mizer. Kestion swivant konsernan tasbih. Eski gagn drwa, eski vreman Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah finn servi tasbih? Alor, pena okenn plas ki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah finn servi tasbih. Me Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, enn gran savan dan lezane 800 Hijri, li ti pe dir ki gagn drwa servi tasbih. Li ti pe dir gagn drwa servi tasbih. E sa, se pa lopinion selman de Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lopinion de Sheikh Uthaymin, lopinion de Sheikh Bin Baz. Alor donk, boukou bann oulama dir gagn drwa, me selman avek sertenn kondision. Ki nou pa fer sa vinn enn form de ibadat. Pa oblize, savedir pa ibadat, tasbih la, se pa enn ibadat, se enn mwayin. E nou pa fer sa devan dimoun. Nou pa expoz sa, vedir pou montre dimoun ki nou fer tasbih. Si enn dimoun pe fer sa dan enn fason, vedir, inofisiel, li pe servi sa pou li kapav, vedir, konsantre dan enn fason de parle, pena okenn problem. Sheikh Al-Albani, rahimahullah ta'ala, Sheikh Al-Albani, rahimahullah ta'ala, konsider sa bid'a. E li konsider sa kom enn kiksoz ki finn invante par bann non-mizilman, par bann boudis. E answit, bann kretien finn invant sa, finn aksepte sa de sa bann boudis. E answit, bann mizilman finn kopie sa lor bann kretien. E sa, se lopinion pli for. Se ke tasbih, se enn kiksoz ki dorizinn boudis, li pa form parti dan din. Me selman, frer an islam, eksepsion pou bann dimoun ki napa konn konte. Me sa, li tre rar. Si enn dimoun li pa konn konte, oubien so lespri li kontign bliye, li malad, li ena malad bliye. Alor, li pa kapav, parski li tande dan bann merit, kan nou dir 100 fwa la ilaha illallah, kan nou dir 33 fwa sa, kan nou dir 33 fwa sa. Alor, be li pa kapav respekte sa. Parfwa, li fini ariv 20, li pe panse inn ariv 100. Parfwa, inn ariv 10, li panse inn ariv 50. Li pa kone. Pou sa bann dimoun la, eksepsionelman, li kapav fer tasbih. Li kapav fer tasbih, li kapav servi saple. Li kapav fer servi sa saple la, li kapav servi saple pou li fer tasbih. Pou sa bann dimoun la selman. Me enn dimoun ki konn konte, enn dimoun ki li, so lespri normal, li napa sipoze servi tasbih, enn bid'a dan so ka. E dayer, li pe perdi enn merit, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, savedir sa bann ledwa la, vedir zot pou koze le zour di Qiyama pou nou. Mustantiqun, mustantiqat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa bann ledwa la, li pou koze pou nou le zour di Qiyama, pou pled pou nou, parski nou fer tasbih. Alor nou pe rat enn merit akoz tasbih. Donk, eksepsionelman, pou bann dimoun ki lespri feb, zot pa kapav, zot gagn konfizion, zot pa konn konte pou sa. Me selman sa kategori la, 1 lor 1000 ki ena sa kategori la. Kestion swivant. Kestion de nou ser Ruksana Ea. Assalamu alaikum. Enn dimoun inn mor avek kanser lefwa. Li pa ti pe fer so namaz. Eski li ena pese? Zizman, se Allah ki fer. Nou pa kapav fer so zizman, nou. Ki pou ariv li, ki fer li pa'nn fer namaz, eski Allah pou pardonn li, eski Allah pa pou pardonn li? Me selman si enn dimoun pa'nn fer namaz, sa ki nou, nou konpran par lopinion bann oulama, se ki enn dimoun si pa'nn fer namaz, alor li ti kone ki namaz faraz, li ti kone ki namaz obligatwar, enn dimoun koumsa, li pa mizilman. Me sa dimoun la spesifikman, eski li ti konn sa? Eski li viktim? Eski li gagn konfizion? Sa ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. E enn dimoun inn mor avek kanser lefwa, e li finn mor dan enn fason li merit tit shahid, vedir li shahid, me li pa'nn fer namaz. So zizman opre d'Allah. Personn pa pou kapav ziz li eksepte Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, kestion de nou frer M Aslam. Alor, li pe dir, si posib, ou rekomann mwa ki tradiksion Koran an kreol. Zame mo'nn lir Koran an kreol, e sa ki mo kapav dir ou, mo sir a 100 %, tou tradiksion ena erer. Tou tradiksion arab, tradiksion, eskiz mwa, tradiksion kreol, angle, franse, ninport ki tradiksion ou pou amene, mem bann interpretasion an franse, an angle, ki finn tradwir dan Quran printing dan larabi, ena gro, gro erer ladan. Alor, donk, meyer kiksoz, se nou gard otantik Quran e nou get tafsir. Alor, tradiksion ena erer, me an zeneral, meyer tradiksion Quran, se tradiksion ki finn fer par Quran printing de l'Arabie Saoudite. Tradiksion, interpretasion an angle e interpretasion an franse. Leres, tradiksion kreol, mo pa kapav dir ou lor la, parski zame mo lir bann tradiksion, interpretasion an kreol. Kestion swivant, kestion anonim, kestion de nou ser Parvin. Li pe dir, "Salam aleykoum, si mo ena soursi, vedir ena bann seve blan dan mo soursi, eski mo gagn drwa anlev sa bann soursi?" Alor, konsernan anlev seve blan, ena enn parti ki makrouh, ena enn parti ki haram. Seve blan dan, vedir seve blan dan nou latet, dan nou latet e dan nou moustas, li makrouh pou tire. Sa se mazorite bann oulama. Li makrouh pou tir seve blan dan latet e dan nou moustas. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, napa tir seve blan, parski se enn nour pou nou, nourul mu'min, se lalimier du krwayan, dan so latet e dan so moustas. Me li haram si nou tir dan nou soursi e lor nou vizaz, dan nou labarb, et cetera. Li haram pou tir bann dive dan nou figir ki kouler blan, oubien lor nou soursi, oubien dan nou labarb. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, la'anallahu al-washimat wal-mustawshimat wal-mutanammisat. Al-mutanammisat, se vedir bann ki epil soursi. Savedir, si mo pe tir seve blan dan mo soursi, li form parti dan sa restriksion. Nou pa gagn drwa. Sa ki nou kapav fer, nou tenn li. Nou tenn li avek enn kouler apart ki nwar, nou kapav tenn li dan maron fonse, enn maron nwar, pena okenn problem. Nou kapav tenn li, me nou pa anlev soursi, sil oubien soursi ki kouler blan. Kestion swivant. Kestion de la par de nou anonim. Kestion de nou frer Yasin D. Alor, mo ena enn kestion konsernan laniverser. Si nou pe fer enn get together, avek lide, se pa lide fer laniverser, se pou fer laniverser, me zis pou, vedir, enn manze. Ou lintansion ki kone, ki fer ou pe rasanble. Ou pe rasanble akoz sa zour la sete laniverser, mem ou pa pe fer laniverser, ou pe rasanble akoz sa zour la laniverser, ki vedir ou pe fet laniverser. Me si ou abitie rasanble avek ou fami enn fwa par an, oubien sak 3 mwa, oubien sak mwa dan enn zour. Me selman, sa zour la finn tom laniverser intel. Ou'nn rasanble, pena okenn problem, parski ou lintansion sete rasanbleman pou gathering familial. Me si ou spesifie zour laniverser, nou pou rasanble, nou pou fer enn dine, malgre ki nou pa koup gato, se samem ou pe rasanble pou laniverser ki pa gagn drwa. Kestion final, kestion anonim. Eski dan Soura Nour, ena enn ayat koz kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bes regar? Donk, ti bizin enn explikasion lor la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن، وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Dir bann krwayant ki zot bes zot regar e zot protez zot parti intim. E dir bann misie zot protez zot regar e zot bes zot regar e zot protez zot parti intim. Savedir ki pe montre nou isi, enn misie, enn madam, li pa gagn drwa get, vedir enn lezot, enn madam pa gagn drwa get enn misie avek pasion, avek dezir, ot ki so misie. E enn madam, li pa gagn drwa get enn lot misie avek dezir ot ki so misie, enn misie pa gagn drwa get enn madam avek dezir ot ki so madam. Me par rezon, vedir neseser. Par exanp, mo pe al kot enn medsin, mo pe bizin get li koz ar li. Mo pe al aste enn kiksoz dan magazin, mo pe bizin koz ar li. Oubien, dan enn fason, enn madam inn apros mwa, pe demann mwa enn ransegnman. Dan enn fason ki, si mo pa pe get enn dimoun avek dezir, pena okenn problem dan sa ka la. Savedir ou lintansion ki konte, si ou pe get li avek bann dezir, sirtou ou pe get so lekor, pa gagn drwa. Aster, si par nesesite, mo pe bizin rant dan magazin pou get enn dimoun, mo get so vizaz, mo pa get so lekor, mo get so vizaz, la par nesesite, pa enn problem. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.